Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen, ass-agi n wass n lǧemɛa, 28 cutamber 2020, 18 septembre 2020, bac ad d-nawi, neɣ akken ad d-nawi, neqqar bac ad d-nawi, neɣ akken ad d-nawi kra isallen ɣef ayen d-iḍerrun ɣur-neɣ, u diɣen ladɣa leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, u diɣen ad tili tegnit anda tzemrem ula d kenwi ad d-tawim awal, ad d-tinim ṛṛay-nwen, u ad d-tefkem tiktiwin-nwen ɣef wayen i ɣ-yeɛnan akkit, d tajmaɛt, tajmaɛt n JSK, d tajmaɛt tout court, d acu s ttawil n internet, s ttawil n YouTube, d tajmaɛt i umi qqaren tajmaɛt n Kabylie News Télévision diɣenni, c'est une chaîne web i ɣ-id-issemliliyen akkagi mkul ass, ḥaca ma neɛya, u ɣef 9 d asawen, ḥaca ma neɛya. Neɣ alamma neɛya. Voilà, ad neqqim ad neqdec yid-wen, alamma neɛya, ad neḥbes. Donc, voilà, ass-agi d acu ara d-nawi, ad d-nawi ladɣa ɣef, di lmezwir, leqdic n terbaɛt ilemẓiyen n inaddalen n Leqbayel, axaṭer ass-agi-ni i yerzan imyuraren n la JSK ɣer Mustɣanem, anda ad xedmen dinna yiwen n stage, le stage wis sin, mbeɛd win i d-yellan deg Uqbu, iɛeddan akken iwata, neḍmeɛ ula d wakini ad iɛeddi akken iwata. Nwala kra n ttṣawer i d-yeffɣen di tiliẓri Lheddaf TV, anda imyuraren wwḍen dans de bonnes conditions. Surfet-iyi. Ufan dinna imesbeɣiyen n la JSK i ten-id-yesteqblen dans une cérémonie sympathique, xas yeɛni ur qwan ara aṭas, mais l'essentiel llan dinna, steqblen-ten-id s tmuqinin ijeǧǧigen. Donc, wwḍen akken iwata, d wakini i d le plus important. La JSK tessufeɣ-d ass-akini sin lexbarat icudden ɣef le déplacement akini. Donc, lexbar amezwaru akka, d le déplacement akini ixedmen ar dihina ɣer, amek i s-qqaren, tewweḍ akka t-id-nnan dakini. Donc, wwḍen imyuraren ɣef lewhi n 4 n tmeddit, rzan le complexe sportif AZ, anda ad xedmen le stage akini. Bien sûr, ass-akini kecmen directement l'isolement, ad xedmen azekka un travail individuel neɣ par petit groupe, axaṭer mazal la reprise officielle c'est le 20. Donc, voilà d acu i d-tenna la communication n la JSK di la page Facebook-ines. Syin akkin txebber-d ɣef Sin yuraren ur ddan ara ar dihina. Donc, amejjay principal, neɣ le médecin en chef de la JSK, docteur Ahmed Djadjoua, surfet-iyi, ɣelṭeɣ dihina deg isem, ilaq ad t-rectifier akka tura, c'est docteur Ahmed Djadjoua. Djadjoua, donc voilà, c'est rectifié. Docteur Ahmed Djadjoua, donc, ur yeǧǧi ara sin imyuraren ad ddun, wikini d Juma akked Daybec, axaṭer cukkten-ten yeṭṭef-iten waṭṭan n coronavirus. Imi ẓran akkagi yella ccek akini, xedmen-asen des tests à la PCR, ttrajun les résultats, i ma banen-d les résultats, ma banen-d les résultats yakini uḍnen, bien sûr, ad ten-xedmen en quarantaine. Ma yella ulac acu yellan, bien sûr, ad rzun imahat ɣer Mustɣanem, akken ad ikkin di le stage akini. Donc, d wakini i d l'essentiel ass-akini ara d-nawi ɣef la JSK. Akken twalam di le titre, wwiɣ-d tirebbuyaɛ timeqqranin ssufɣent-d le grand jeu déjà, c'est le jeu des moyens. Kul yiwet amek, l'USMA tessaweḍ kra, yiwet tmesrifegt neɣ, voilà, un avion, bac ad as-id-yawi le staff technique-ines akked kra n yimyurar ara d-tawi dihina di lɣerba. Tiyiḍ diɣenni, kul yiwet amek i d-teskanay lqewwa-ines, ta tekra da, ta tekra dakini, ttawilat pour les entraînements, pour la préparation, ara idumen akkagi arma d le 20 novembre. Donc, bdan skanayent-d déjà, il y a, amek i s-qqaren, un championnat des moyens. Anti yesɛan les moyens kter, amek ara yessexdamen les moyens, la gestion, le management, aṭas, aṭas leḥwayeǧ tella déjà lgirra-yakini, plus la guerre des médias, diɣenni, wara d-iseknen mliḥ kter n wayeḍ, bac akkenni ad impressionner les équipes nniḍen, u diɣenni les équipes nniḍen, d acu n ttawilat i sɛant tura 20 trebbuyaɛ en Ligue 1, menɣir tid i yettwassnen sɛant akka cwiya les moyens, llant tid yesɛan tikubbaniyin ama privé ama public, comme Lmuludya n Lezzayer tesɛa Sonatrach, l'USMA akked CRB sɛant des entreprises privées i tent-yettɛawanen. Di Lmuludya n Wehran diɣenni llan un certain nombre de sponsors yesɛan ttawilat yettɛawanen jusqu'à présent Lmuludya n Wehran, meɛna tella quand même une crise financière ɣef les clubs akini akkit, amek ara tefru, ar wanda ara teffeɣ, déjà, bon, amek i tettwalim kunwi tamsalt akini? Dɣa imi d-nuder l'USMA, l'USMA ass-akini txebber-d, akka d-tettwalim dakini, belli yewweḍ-itt-id lexbar sɣur la FIFA, anda yettwasemmeḥ-as tura ad d-tawi imyuraren nniḍen, mbeɛd imi dayen txelleṣ neɣ tefra tamsalt-is akked d umyurar-nni umi qqaren Prince Ibarra, nniqal ur yettwaxellṣen ara, yecetkan ɣer la FAF bac, la FIFA, surfet-iyi, yecetkan ar la FIFA bac ad s-id-fken, ad s-id-terr lḥeqq-is, ad s-id-terr izerfan-is. Donc, tura, c'est réglé. Lexbar wis sin, donc, akken t-id-nniɣ déjà, donc, l'USMA i d-ixebbren belli imyurar-ines akked le staff technique yellan bloquin di Fransa ad d-awḍen ass n 20 septembre akini, donc, ad rzun ɣer usensi Mazafran, anda ad xedmen, bien sûr, un protocole sanitaire en vigueur. Umbeɛd ad rzun ad d-ikkin di stage de préparation, neɣ wakini tettheggi, tanonsi-d un stage de préparation du 11 au 25 octobre, di Mustɣanem, balak akya ɣer le complexe akini i ɣur terza la JSK, AZ, yellan di Mustɣanem, balak ar dak ara terzu ula d l'USMA. JSK, yezmer lḥal mu ftiḥent ara tewwura n tmurt, donc tiwwura, surtout les transports aériens, nesla-yas déjà yimḍebbren n la JSK, nnan-d ad uɣalen ɣer Uqbu, ad rnun stage dinna, neɣ ad rzun dagi kan di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, ara qqimen ad xedmen un autre stage. Voilà, bla ccek tura, imi ara uɣalen akkagi, imi ara uɣalen ɣer les entraînements, zemren cwiya cwiya, neɣ ciṭuḥ ciṭuḥ, ad xedmen des matchs amicaux, yezmer lḥal ad ilin des matchs amicaux, mazal ur d-iban walu ɣef wayakini sɣur la JSK. Melmi d-yella kra, ɛla kulli ḥal, ad awen-t-id-nawi. D wakini i d l'essentiel n wass-akini i f ara d-nehder, ma tebɣam ad d-tikim, ma tebɣam ad d-tawim awal, voilà, nekk l'essentiel d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Bɣiɣ kan ad awen-id-iniɣ diɣenni, ad d-nawi peut-être ɣef le bilan n waṭṭan coronavirus, mazal-it yettnerni, yettnerni, mais yettṣubbu-d. Yella, mazal lehlak yella, meɛna yettṣubbu-d le nombre, yettṣubbu-d wid yettaḍnen, mačči am zik, tecfam, yewweḍ ar 680 neɣ acḥal, le record, deg yiwen wass, ttṣubbun-d, yettṣubbu-d le nombre akini, donc d ayen yessefraḥen. Ncallah, diɣenni ḥellu ara d-yilin i yimuḍinen, diɣenni d ayen i nettmenni, wa d-yefk, wa ad irḥem Rebbi wid yewwḍen leɛfu Rebbi, wa d-yefk ṣṣber i yimawlan-nsen. D wakini, nniɣ-awen, i zemreɣ kan ad awen-t-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Asawaḍ ɣur-wen, tzemrem ad tebdum ad d-tessawalem tura. Fetḥeɣ le Viber normalement. Ad fetḥeɣ le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, le Viber est ouvert. Voilà. Surfet-iyi. Surfet-iyi, surfet-iyi. Voilà. Voilà, asawaḍ ɣur-wen. La devise-nneɣ, akka ara d-twalim dakini, notre devise de toujours, il n'y a pas de mal à parler en bien de notre Kabylie pour que notre pays, l'Algérie, devienne neɣ ressemble à l'Amérique. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tikim, ma tebɣam ad d-tawim awal, awit-d ɣef wayen wen-iɛeǧben. Asawaḍ ɣur-wen. Bɣiɣ ad d-nesmekti ayen akini, le rendez-vous yakini ara d-yilin deg winnat. Wid yessawalen. Akka yewwi ad d-iffeɣ dihin. Voilà. Azul, lɛeslama. Azul, azul a Muḥend a gma. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ? Ḥsen waqila, yak? Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, azul fell-ak. Amek i tettiliḍ? Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ a Ḥsen? Ça va, monsieur Ayt Ɛebdelmalek, vous allez bien? Très bien, monsieur Belqasem, ya. Xerṣum akka yefka-yaɣ lḥal nessaweḍ, aql-aɣ nekcem ɣer tmurt, lukan s usiwel, akken i s-yenna Sliman Ɛazem, yenna-yas ay aqrur fell-as, ad k-ceggɛeɣ awi-d ssbut. Keččini tura aql-aɣ xerṣum akka, ma ad awen-nsel, tettawim-aɣ-d. Nekni nectaq tamurt, teẓriḍ nekni si tamurt ɣur-neɣ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est normal, donc. C'est normal, mais d aɣrum, akkagi, kul yiwen anda t-yewwi le métier-ines, aɣrum, la passion, aṭas n leḥwayeǧ, anda ilaq ad iruḥ, ad iruḥ. Nekni akken nettwaxdem, surtout Leqbayel, on bouge. Ttɣimi ara deg yiwen umkan. Nekni teẓriḍ amek i d aɣ-teḍra, teḍra-yaɣ am ẓerẓur, anda yella waqa uzemmur, ad nruḥ ad t-id-nawi, ma ad d-nuɣal ama d amkan, ama d axxam. Absolument. Akka i d aɣ-teḍra. Ah oui, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat. Yenna-yas, sani tebɣam ad nruḥ? Tihiya. Amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, nḥemd Rebbi, dagi yeḥma lḥal dagi. Nekni yeqqel-d lḥamu. Oui, nekni yeqqel-d lḥamu ass-agi. Ah oui. Nekni 39, nekni dagi mazal, nekni lḥamu dagi. Xas anda i ddan akk lecɣal, ncallah, xaṭer tadwilt-agi-inek yeswi JSK, ncallah JSK tsadda yeswin akk ass. Ncallah. Wa tili, ncallah, tili, il est temps tura, il est temps tura, la JSK, ncallah, ad tawi, ncallah, un titre aseggas-agi. Absolument. Ttcuɣer ala d ayen i d as-nessaram. Absolument. Malgré tura cun-agi d-iruḥen, balak cwiṭ inexpérimenté, ma bɣiɣ ad d-iniɣ kan yiwen n ṛṛay-iw, nekkini nettwali. Oui, oui. Malgré c'est des jeunes i yellan, mais d lxedma i ulac. Lukan ad tili lxedma, ça veut rien dire les jeunes, mačči d les jeunes. Nniɣ-ak d lxedma i ulac. Wallah, d lxedma i ulac. Xaṭer le football n Lezzayer, il a régressé. Mačči d la JSK, mačči d les équipes nniḍen i ijehden. D la JSK i yuɣalen ɣer deffir. Zik tella tḥerrec di lakul. Tura tuɣal ɣer deffir. Xaṭer d lxedma i ulac. Zik-nni tella lxedma. Lxedma JSK tdomini, ur tesɛi ara les noms, ur tesɛi ara ismawen. Ur ttwassnen ara les joueurs-is akken i ttwassnen anda nniḍen. Mais nekkini, voilà, donc la devise d acu? La devise d lxedma. D aya, lxedma mačči kan, d'abord lxedma ilaq ad tebdu administrativement d'abord. Oui. Ilaq ad yili bac ad iqad wannar ukessar, ilaq ad yili l'administration tili teǧhed, ad tesɛu une philosophie, ad tesɛu une feuille de route, ad tban, ad tqam. Voilà, donc ad cemmren akk iɣallen-nsen. Ad xedmen, donc seg chauffeur le bus, alma d dirigeant, alma d responsable, alma d président, alma d win i yettilin ar tewwurt, alma d win i ixeddmen di la logistique, di technique, di le médical. Rbeḥ uqbel ad nkumansi le match. Mi a xuya, efk-iyi ad xedmeɣ. Ccɣel, ẓriɣ amek i n-awin, tagi tura le football-agi, ilaq ad nẓer, ilaq yiwen ad as-yerr leḥsab akken i ilaq. Ma teɣliḍ avec, nekkini ttqarasen les joueurs, c'est comme la boxe. Ma tiliḍ avec un boxeur, exemple de Mike Tyson. Tura kečč ad truḥeḍ ad txedmeḍ yid-s la boxe. Tzemreḍ ad taɣeḍ les arbitres. Les arbitres ad ten-taɣeḍ, ad k-smarkin les points. Imi yefka-yak yiwet n KO, yewwi-k-id di lqaɛa, ini amek acu ay xedment les points-nni. D ṣṣeḥ. Donc les points-nni ur k-nfan. Ihi d lxedma i yellan, ilaq ad xedmen, ilaq il faut que teqqareḍ le travail. Wallah lɛaḍim, kan tidawat, tidawat. Rebbi, astaɣfirullah. Je défie quiconque, lxedma kan. Ruḥ ad txedmeḍ deg wannar, ruḥ ad txedmeḍ lxedma-inek. A xuya, nekk ẓriɣ belli si zik ttkumbinin f uqerru n la JSK. Mačči d ajdid, mačči d ajdid, mačči d ajdid. Ṣaḍ wid aɣ-iḥemmlen, bɣan-ten yaɣ ugin-ten, ur nettuqim ara lemḥibba, lemḥibba n bessif, ur tt-id-nesnulfu ara. La JSK, medden akk meqqan, zik-nni llan des équipes ma rebḥent la JSK di Tizi Uzzu, wwint championnat. Dayen, ɣur-sen ilaq ad ḥebsen. Parce que c'est l'équipe à battre. Uma xaṭer s wannuz i t-id-nenna, nekkni mačči la nettzuxxu ara parce que d Leqbayel d JSK. La nettzuxxu parce que nesɛa un palmarès. D ṣṣeḥ, on est la meilleure équipe, la plus titrée en Algérie, Mais 10 snin, 12 sna, nuɣal ar deffir, parce que ur la nxeddem ara daɣen deg wannar. Ur la nxeddem ara daɣen sur le plan administratif, d tugalin tesnerni wawal. Lḥara n wadda, lḥara ufella. I la nxeddem, a xuya, win yebɣan ad ihder, ad ihder. Mais ǧǧet win i ilaqen ad ixdem, win izemren. Yesɛa les compétences requises. Ad iruḥ s annar ad ixdem. Win ur nezmir ara ad ijbed iman-is. Ini-as a mmi ccɛer taddart meqqret, nekkni nekker-d meẓẓiyet. I win ur nezmir ara kan ad yerr iman-is di rrif. La JSK, elle appartient à tous les Kabyles. Absolument. Y compris même ceux qui n'ont pas, à tout le, à kra n win tt-iḥemmlen. La JSK akken nettalas deg-s. Absolument. Kini qqareɣ-t-id wa t-id-ɛawdeɣ, cemmret ɣef iɣallen-nwen, administrativement et sur le plan technique, mais donnez les moyens nécessaires. Ɣas tura les joueurs ur ttwassnen ara, mais le championnat de Lezzayer, il suffit de travailler, de faire un bon travail. Ça, xaṭer la fin de semaine, mačči contre le Real de Madrid neɣ Barcelone, tleɛbeḍ. Il suffit juste de travailler. Et je pense que le message yewweḍ i widak i ilaq ad slen acu d lmeɛna s travail. Surtout, surtout la bonne préparation d'intersaison. Ad k-d-fkeɣ amedya kan, bac kan ur ttɛeṭṭileɣ ara, ttaṭṭafeɣ ara asawaḍ aṭas. Axaṭer yiwwas yenna-t-id Ǧamal Mennad, Ǧamal Mennad yenna-d yiwen wawal yiwwas yelha mliḥ. Asmi iruḥ ilɛeb di Nîmes Olympique. Asmi d-yuɣal si Nîmes, nnan-as amek i twalaḍ dinna le niveau di Fransa? Yenna-as, wellah, ar Nîmes Olympique ma tessawḍeḍ txedmeḍ tis tlata n wayen i txeddem la JSK asmi yella Zivotko, yak Xalaf lweqt-nni ana xeddmen di la JSK. La keččini tura JSK, c'est pour cela, ya ḥbibi, i tdomini aller-retour. Azik ma terbeḥ s 2-0, 3-0, cfiɣ d nekkini qqaren-as d ayagi terbeḥ. A tura tuɣal ma tewwi-d match nul, nuɣal am akken c'est un exploit. C'est vrai, là, c'est vrai. Ayi. Xaṭer kra qqaren lxedma i ulac. Lxedma i ulac, tuɣal ɣer deffir. Nuɣal ad nxeddem akken i xeddmen wiyaḍ. Nuɣal am akken am la politique n wiyaḍ, nekkni a JSK. La politique ur telli ara akkenni. Donc voilà, cemmret ɣef iɣallen-nwen. Cemmret ɣef iɣallen-nwen d'abord kenwi, les dirigeants d imezwura. Wexxer-iken i lhedra aṭas, cemmret ɣef iɣallen-nwen, fket les moyens techniques-nwen, le staff médical, et les joueurs, voilà, il faut leur inculquer le travail, le travail, le travail. Akken i qqaren en allemand, Arbeit ist Arbeit. Voilà, le travail, c'est le travail. Ini-d kan, bɣiɣ ad k-steqsiɣ kan akka, parce que par rapport au thème n wass-akini, nwala par exemple l'USMA tekra-d timesrifegt neɣ un avion bac ad d-tawi le staff technique i Fransa, l'entraîneur avec des joueurs, et cetera. Est-ce que le fait akini d'exhiber la puissance d'un club s les moyens, est-ce que ça aide dans la réussite de l'équipe? Ah, tagi tura, wagi c'est un très bon signe, ça veut dire l'un des bonnes intentions. Oui. Voilà, voilà, d'une équipe. Donc, l'équipe avec l'USMA, l'équipe nniḍen, ça veut dire c'est des bonnes intentions, bɣan ad xedmen. Voilà, donc tura nitni. Idan tura nehḍer yiwet lḥaǧa, daɣen, a Muḥemmed. Amek tura ad tesmudduḍ tant de milliards, tant de milliards, non, de millions par mois pour un joueur, neɣ pour un entraîneur, nezmer ad rapatrier, neɣ ad d-tawiḍ, ad txedmeḍ ttawil, wakken ad d-tawiḍ ayen atan entraîneur, neɣ tura, ce n'est pas nouveau, parce que dans la distance, ur tebɛed ara, ma c'est Alger, Marignane, ama d Marseille, 40 minutes. Donc tura affréter tura ayen un avion spécial. Ce n'est pas ḥaǧa, yeɛni, d ameqqran. Nekkini dagi, c'est pas quelque chose des grands moyens. Asma nwali les grands moyens, sɛan les stades, sɛan les centres de formation, ass-nni i d-nini newweḍ. Mais tura wagi, c'est pas ḥaǧa, yeɛni, c'est pas des grands moyens. Wagi, c'est, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est la nécessité et c'est le pré-contrat ou le contrat qui a été signé qui a laissé les gens de penser de la sorte, de réfléchir de la sorte. Donc, ils ont fait un effort. Un effort. C'est tant mieux pour l'équipe-agi, c'est tant mieux pour les joueurs, tant mieux pour le club et tant mieux pour les fans et les supporters. Mais c'est pas ḥaǧa, yeɛni, voilà, les grands moyens. Les grands moyens, nniɣ-as par rapport aux autres clubs, parce qu'il y a une vingtaine de clubs, llan wid i d-yulin par surprise, avec le nouveau système i xedmen akka, amek ara qablen Tirebbuyaɛ am tikini, yesɛan les moyens, akka ad d-tekru l'avion, ad tt-id-tawi, ad d-tawi les staff-ines, donc ils ont plus de moyens, ils ont plus de chance. Neɣ xaṭi? Ah, non, mačči kif kif. Wallah. Idrimen mačči d kullec. Idrimen mačči d kullec, d allaɣ i yesselḥuyen kullec. D lmux i yesselḥuyen kullec. Ɣas ur tesɛiḍ ara aṭas n yiṣurdiyen, mi ma yili wallaɣ yesselḥuy kullec, tella la volonté, tzemreḍ ad trebḥeḍ, ma win akken yesɛan aṭas iṣurdiyen. Ala xaṭer ad k-d-iniɣ un exemple concret di tmurt n Lezzayer. Yella dinna di Lezzayer. Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya d'Alger, la MCA, akka neɣ ala? C'est l'équipe waqila i iṣerfen aqrib gar 80, aqrib 100 melyar. Absolument. Ur tklasi ara, ur tewwi ara championnat, ur tesɛi ara texdem. Attan d Sonatrach, c'est le poumon n l'Algérie. I la tt-isselḥuyen, i la tt-isfinansin. D acu tewwi le MCA-yak? D acu tewwi le titre continental? D ṣṣeḥ. Oui. Ihi, sina winna, iẓriḍ, ini-as win, mačči ttmuqul ara llebsa, yiwen d acu yelsa. Muqel d acu yellan zdaxel-is. Absolument. Muqel d acu ara k-d-yefk deg wannar. Taggara d annar, irkelli ad ten-ijemɛen ar daxel. Ẓriɣ, ma teqqim lɛeqliya-nni kan, lɛeqliya-nni uxemmem-nni ttxemmimen. Axemmem-nni n lxedma-nni kan, akken sina winna à peu près. 50-50, wala ur asen-tessakad lemlayer, lemlayer en euro. Tesɛiḍ ay ibeddlen. Wala tafeḍ une équipe, ur tesɛi ara aṭas n ttawil. Ad k-d-fkeɣ un exemple, ihi di l'Europe yella d ayen i tẓerrem irkelli, mačči d ayen i d-illunfan. Hoffenheim, un tout petit patelin di l'Allemagne, 100 000 habitants, tessaweḍ imposer-d iman-is. Leipzig, c'est un autre exemple. 11 n sna akken i d-yekki Leipzig, ila la demi-finale de la Champions League européenne di leɛnaya-k. Donc, d acu i yesxedmen? Ah, d lmux i yesbeddilen akk tiswiɛin. D lekdeb akka ibeddel le passé. Jeddi, yenna-d baba, winna zik. Muqel tura d acu nettɛic au troisième millénaire. Aql-aɣ au 21e siècle i nella. Ah, d lmux, izmer s lmux ad tbeddleḍ aṭas n ṣṣwaleḥ s lmux. Aṭas s lmux. Idrimen ur ttbeddilen ara aṭas. Aṭas d lmux i d-ittawin les moyens, i d-ittawin idrimen. Idrimen-nni wi ten-ixedmen d lɛebd. Lmux i ten-ixdem. Tamacint-nni i ixedmen idrimen, d lɛebd i tt-ixedmen s lmux i tt-ixdem. Lmux ittbeddil kullec. Voilà, ay yettbeddilen. Idrimen ttasen-d. Tesmektaḍ-aɣ-id ɣef le championnat-yakini, Lmuludya ur tewwi ara championnat, mais il y avait tmanya les matchs mazal ur ten-lɛiben ara. Amek i tettwaliḍ le titre de champion i fkan i le CRB? Est-ce qu'il est sur le plan sportif, éthique, acceptable, neɣ amek i tettwaliḍ keččini? Acu ad k-iniɣ, tura, lukan ass-nni yeḥbes championnat, par exemple, CRB champion, mais comme nekkini icebba-yi-d Rebbi, ččan di lḥeqq n wiyaḍ, xaṭer même la JSK tezmer ad teffeɣ champion. Même, amek i s-qqaren, Sṭif, tezmer ad teffeɣ champion. Donc, nekkini, c'est pas un champion mérité à 100 %. Non, c'est pas un champion, tewwi le CRB, tmériti ara 100 %. I tura ẓriɣ d acu ad ak-iniɣ. Aya ad ak-iniɣ, tura nekkini, xaṭer nekkini tikwal ur ẓriɣ ara acu ara ak-d-iniɣ, nekk bɣiɣ ad d-iniɣ. Ya xuya, tura ad tesbeggen CRB-agi sur la scène africaine. Voilà, absolument. Ad truḥ ad tezher anda akken i zehhrent les grandes équipes. Tura ma tewwiḍ championnat, ruḥ ad tzehreḍ anda akken i zehhrent les grandes équipes. Ilaq ad Ah, bah oui. Ilaq ad prouver belli bien sûr le titre-akini, absolument. Oui. Absolument. Ih, xaṭer d win i yellan, xaṭer tura ma yella tuɣal teccer n winna kan i s-innan winna, xaṭer ma yella ad txedmem les combines, les combines. Atan mačči d ḥemmel i k-ḥemmleɣ, ma yella k-ttkombiniɣ, ad k-ttawaneɣ. I ma truḥeḍ anda akken ur tettwassneḍ ara. I s-tenna tyaziḍt i warraw-is, tenna-yas atan uqeḍ, atan lqeḍ. Fahmeḍ, ur d-iqqim xali-k di deffir. D acu tura, ini-as ruḥ ad tzehreḍ anda i zehren yergazen. Mačči anda i zehrent tlawin. Tura ad nwali akk tagi akk. Ad t-id-iniɣ, ad t-id-awiɣ. Ad rebḥent, ad xeṣrent, wala je m'en fous akk seg la JSK, ilaq ad d-uɣal s abrid. Ilaq ad hennin iman-nsen, ad ruḥen ad xedmen. Ad ruḥen ad xedmen. Wellah lɛaḍim, ur qqaren medden ur tessineḍ ara, ur teẓriḍ ara, xir leqṭen imeẓẓuɣen-ik. Ar leqṭen imeẓẓuɣen-ik. Telḥuḍ, tedduḍ, ddu d ubrid-ik, ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-ik. Anef-asen i medden ad hedren. Wagi ad neqqar ilaq di leɛnaya-twen ad nuɣal la JSK akken tella. Ad tuɣal akken tella s lxedma, mačči s wawal. Le passé tura n'est rien. Tura ass-agi la JSK win i d-yusan ad aɣ-irbeḥ i tizi. Wallah nuɣal am akken ur nesserhab ara. Neɣ Rebbi-nneɣ, ugad Rebbi-nneɣ, ass-a n Sidi Balwa akk i termim dinna. Jebdet ciṭuḥ ɣef nnif-nwen, ugad Rebbi. Kkret ciṭuḥ ad tessermimzem iman-nwen, a wlidi. Ilaq ad nḥerrek. Absolument. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik, a Mass Ayt Ɛebdelmalek. C'est un plaisir imi k-in-nesla. Keččini tura tqeddceḍ dinna di le Soudan, c'est au niveau de la fédération. Amek leqdic-ik dinna, ça va, il se passe bien, la formation, ayen akk? Wallah, très bien. Wallah. Eh ben, wallah, très bien. Aql-aɣ nettprépari tura la formation n les entraîneurs, aql-i tura dagi nxeddem akken qqaren la licence C, la licence B, la licence A, la licence pro. Oui. Voilà, wagi d le programme aql-i préparé pour les entraîneurs. Oui. Donc, mais a xuya, akken i s-yebɣu yili, yeɛni, ɣas wallah, ɣas aql-aɣ di la fédération, aql-i sélectionneur, aql-i akka. Mais ad nzi la JSK-nni, ad nzi ar ɣur-s. Donc, ass-agi, akken qqaren, tefkem-aɣ tagnit, s usawaḍ-agi-inek, ad k-ibarek Rebbi. Ncallah, ugad-agi la d-ittḥessisen akken ma llan, akk, akken ma llan ugad d-ittḥessisen. Ncallah, yekcem ṣṣut-iw ar ugad i d-ittḥessisen s lehna d talwit. Ad wen-d-ifk Rebbi lxir d lehna, ad wen-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, dinna di tmurt n Leqbayel akk d Lezzayer merra. Ad isbeɛd Rebbi akk fell-awen akk lhemm d lehmum, akken ma tellam irkelli. Ncallah, ugad i yesɛeddan akayad n lbak, ad ten-issefreḥ Rebbi, lbam kif kif. Ad d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna i tmurt-nneɣ. Awal-iw ɣer dagi, muqma, lḥemdullah, ma sxeṣreɣ, astaɣfirullah, ǧǧiɣ-awen lehna. D awal lɛali ujmaɛ, ncallah, ula d keččini ad tkemmleḍ leqdic-inek di lehna, di talwit, di ṣṣeḥḥa, voilà. Tanemmirt-ik, a Mass Ayt Ɛebdelmalek, imi ad d-tessawleḍ, imi ad tefkiḍ azal i l'émission-agi-nneɣ. C'est un plaisir, avec plaisir, à chaque fois ara k-nsel, ticki tebɣiḍ ad aɣ-id-tawiḍ un conseil, akkagi, ama i les supporters, ama i ṣṣḥab la JSK, llan wid yesmeḥsisen quand même i l'émission, i les responsables. Donc, tanemmirt-ik, melmi tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ, mreḥba yes-k. Voilà. Lehna. Tanemmirt-ik. Bqaw ɛla xir. Aya, bslama. Aya, iḍ yelhan, tirga lɛali. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt. Donc, Mass Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, atan ixeddem tura dinna di le Soudan, i la fédération du Soudan, fédération de football du Soudan, ixeddem d netta qui s'occupe de la formation des entraîneurs, nettu ur s-npoz ara la question ɣef la licence CAF A, amek i tt-yettwali, amek, comment ça se passe pour, dayen iruḥ abrid nniḍen, ad t-id-nesteqsi ɣef takini, axaṭer d aɛekkwir nniḍen ara d-yuɣalen imahat aseggas-akini i Yamen Zelfani, ma ur tt-id-yewwi ara, akken tettwalim di le site n la FAF, ass-akini, ɛawden hedren ɣef la DTN, la Direction Technique Nationale, tɛawed tehder-d ɣef temsalt-akini, tamsalt n les licences, les catégories de licence par ligue, voilà, par catégorie, gar-asent la licence CAF A i d-smekta, donc c'est un tableau-nni, sufɣet-it di le site n la FAF, smektan-t-id, bien sûr, ma ulac diɣen la licence CAF A pour Zelfani, ma mazal ur tt-id-yewwi ara, d aɣbel diɣen ara tesɛu la JSK, d aɣbel nniḍen ara tesɛu la JSK aseggas-agi, neḍmeɛ imahat ad yuqem, ad yekkes uɣbel-agi, sya ad tebdu tilɣuɣa, neɣ sya ad tebdu la compétition. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid. Ḍrant-aɣ-id malheureusement, pendant la discussion akked Mass Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, ḍrant-aɣ-id des déconnexions. Heureusement, temtem réenclenché, le système il a réenclenché net. Ncallah ad ikemmel akkagi, ad nkemmel akkagi ar zdat. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid syakini di Tizi Wezzu, anda i d-nettawi ɣef, donc, nettawi-d ɣef la déconnexion akini, tɛawed reconnexion réussie. Voilà. Twalam-d, chaque fois ad d-tili une déconnexion, chaque fois ara yili le nombre de visiteurs neɣ de connectés en même temps ɣer la chaîne, ɣer le direct, ad d-tili une déconnexion. C'est dommage i lxedma i nxeddem. À la longue, imahat ad aɣ-yessefcel, ur neẓri ara acuɣer, puisque d la connexion i ixedmen akkagi, ur umineɣ ara, il y a quelque chose, voilà. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, aql-aɣ srid. La connexion akini tqelleq aṭas. Voilà. Tqelleq la déconnexion akini d-iḍerrun, ur tleḥḥu ara mliḥ. Voilà. Ur neẓri acuɣef. Ur neẓri acuɣef i ɣ-d-iḍerru lhemm akini n les déconnexions. Ur neẓri ara acuɣef. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dagi srid. Wala wi d-issawlen tura dihinna, ur s-nsel ara, neɣ d acu-t akkagi? D acu-t wakini? Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ttɛeṭṭil ara, ma ulac ad nruḥ. L'essentiel, newwi-yawen-d l'information, newwi-d ayen ilaqen ad t-id-nawi. Voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ? Aṭṭan, iḥudd Rebbi, yettenqas, nniɣ-awen yettenqas waṭṭan dakini di tmurt n Lezzayer. Gar yiḍelli d wass-a, iṣubb-d le nombre n wid yuḍnen ar 219, wwḍen leɛfu Rebbi xemsa n yimdanen. U diɣenni ḥlan 143 yimdanen i d-iffɣen di sbiṭarat. Donc, ar ass-akini, azal 1659 n yimdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi di tmurt n Lezzayer, lǧerra n waṭṭan-agi n coronavirus. U ḥlan, lḥemdullah, neɣ wid akk i yeṭṭef waṭṭan-agi, 49413. Wid yeḥlan. Alu, a Mesɛud, lɛeslama-k. Azul, a Monsieur Belqasmi. Lɛeslama-k, ça va, vous allez bien? Ça va, keččini labas, ur wara? Wallah, ça va, lḥemdullah. Min ɣir les déconnexions akini, toute la journée xeddmeɣ normal, zemreɣ ad xedmeɣ direct, ad xedmeɣ, mais ad d-taweḍ takini n 9, ad d-ḍerrunt les déconnexions. C'est incroyable, ur ẓriɣ ara, qelbeɣ, qelbeɣ, ad d-afeɣ ansa d-tekka tiyita, u mazal ur ssawḍeɣ ara. Des fois, ẓriɣ seg wacu, semmeḥ-iyi, balak le signalement, ma yella llan kra, ur bɣan signal, ma xedmen signalement f la chaîne, mbeɛd tbloki la connexion, fehmeḍ? Ah oui. Ouais, voilà, tura les likes-nni, normalement, les likes-nni, ma ttlikin akk lɛibad, la chaîne, il va résister mieux, fehmeḍ? Eh, voilà. Tura walaɣ dinna, walaɣ 24, il y a 125 connectés neɣ acḥal. Ouais, ouais. Walaɣ les likes-nni, waqila 24 i yellan. Donc, de préférence, ça coûte rien. Wigad ad d-yettasen ad likin, oui, oui. Fehmeḍ? Ad likin pour ad likin, soutenir, bon, pour soutenir la, tu peux pas obliger yiwen ad iliki, peut-être ad truḥ-d kan, isɛedday lweqt neɣ lḥaǧa, donc, fehmeḍ? Oui, oui, oui. Donc, normalement, wigad ad d-yettasen akk pour soutenir la chaîne-nni, oui, il faut liker, fehmeḍ amek? Oui, oui. Absolument. Parce que ma llan wigad qui signalent la chaîne-nni, donc, zemren même ad k-blokin, fehmeḍ amek? Oui. Ça bloque même, à un moment, zemren ad k-blokin, fehmeḍ? Yezmer lḥal ihi d ayakini, wala, akken i walaɣ, akken i walaɣ. Parce que il y a pas nombreux dinna, wigad i walaɣ les likes. Xedmeɣ-asen même un truc-nni like, ma ur xeddmen ara. Donc, ilaq ad sen-d-tiniḍ, ad sen-d-tessiwleḍ keččini, ad sen- Pour soutenir la chaîne-nni, di tmeddit ad ttlaykin. Atan deg mi d-tudreḍ ayakini, llan wid i ixedmen like, llan wid i d-ikecmen. Bah, ça coûte rien, ça coûte rien, juste, tfehmeḍ, ça fait pas mal au doigt, akken qqaren, hein. Absolument. Ama d lebɣi, donc, ad sen-nini, ma hada-ken Rebbi, wid iḥemmlen l'émission-agi, tkecmem, ça vous coûte rien, ad truḥem ar ufus-nni azelmaḍ, ad txedmem like. À gauche, voilà, ouais. Voilà. Like, le côté gauche-nni, voilà. Voilà. Hada, ça peut aider, c'est-à-dire même, ça aide, ẓriɣ belli ça aide. De toute façon, tawḍeḍ-as i Lbayeb Braka, hani leḥḥu tura, ça va. Ça va, atan, apparemment, ileḥḥu. Non, tura ileḥḥu. Ouais, yelha, même là. Tura ɛawdeɣ la réinstallation Viber. Donc, je peux recevoir par vidéo sans problème. Voilà. Yelha, yelha, c'est bien, tant mieux. Ah, voilà. Donc, nekkini bɣiɣ ad passer un bonjour i wik i k-d-isawlen tura, Ayt Abdelmalek Ḥsen. Oui. Connecté. D amek i teḍra? Ad tdéconnecté, ad treconnecté. Hada d acu i ixeddem. De toute façon, même la connexion teǧǧa-d ara cwiya di tmurt. Ah, wa cwiya, sula cwiya, sula. Teǧǧa-d ara. Inchallah, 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 ils vont augmenter le débit, ad tuɣal la connexion teǧhed. Mais akka, wallah, llant tmura nif-itent di kullec, ifent-aɣ di l'internet-agi, tfehmeḍ? Absolument. Ad twaliḍ tura la Tunisie, par exemple, le Maroc, wallah lɛaḍim, ar sɛan l'internet, ass-nni d l'Europe, tfehmeḍ? Alors que nekkni, on peut se permettre tout ça. On a les moyens d'avoir, quand même. Absolument. Tamurt, ẓer nekkini acu i ixuṣṣen bac. Akka, niqal ussan iɛeddan, nenna-yas balak c'est à cause du bac, neɣ kac ḥaǧa, mais finalement, atan tura deg yiḍ ulac le bac, ulac. Wallah ma neẓra, wallah ma neẓra, nekkni, timura l'avance, nekkni nettuɣal, wallah, des fois, ur nefhem akk, vraiment, akka. C'est un vrai problème. Ah oui. Ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ, ad neṣber. Akka. Annac kan di ṣṣber akked, ncallah, tfehmeḍ, akka kan neqqim, tfehmeḍ, aseggas yettɛeddin, les décennies ttɛeddint, les générations sacrifiées, ncallah kan tigad ad d-yasen ad d-nini, voilà, plus tard, parce que dayen, acu ad d-nini. Absolument. Akka. Amek JSK-nni, tebda la préparation-nni-ines di Mostaganem? Normalement, bḍen ass-akini. Donc, ass-akini, ils sont en isolement, umbeɛd ad bdun dans, Ah, c'est bien, c'est bien, déjà, mais dommage, nwala les entraîneurs akk, les joueurs, mazal ur d-kcimen ara irkelli, tfehmeḍ? Oui. Ils auraient dû faire akka i texdem l'USMA, un geste, ad ceggɛen un bus, neɣ ad ceggɛen, ur ẓriɣ ara ma yella c'est permis, ad demanden une autorisation, ruḥen ad d-awin l'entraîneur, ad d-awin wiki, ula d Rebbi, c'est pour le bien de l'équipe, tfehmeḍ? C'est vrai. Faut faire un, parce que ula d Rebbi, wiyaḍ ur clan ara, donc, usan-d ad xedmen, ur xeddmen ara, ur clan ara, tfehmeḍ amek? Non, ce qui est, pour la JSK, par exemple, question moyen, les supporters akkit bɣan akk ad ɛiwnen le club, bɣan ad ɛiwnen, bɣan ad fken idrimen, bɣan ad, mais c'est un reproche que je fais pour la direction, la JSK, mazal ar tura, il n'arrive pas à mettre un moyen comment aider le club de façon organisée via une association. Chaque fois hedren ɣef l'association, le club de supporters, mazal, alors que ti ass-akini, l'association-nni ad tesɛu les moyens, d nettat ara ixellṣen un avion, ad d-tawi Zelfani neɣ d terbaɛt akked wid iḥebsen dihin ay Tunes, ad ten-id-tawi. Pourquoi pas? Yeah, normalement, ça doit être prioritaire. Ayen taki, une association neɣ un club. C'est très con. Parce que lɛibad ttwalin kan ad tefkeḍ idrimen. Ad tefkeḍ idrimen, oui. Mais après, lɛibad déjà, atan ula ttaken ara idrimen, le blabla yeqwa. Dɣa asmi fken lɛibad idrimen, ça va être pire. Mais a Mesɛud, a Mesɛud. Ouais. L'association, il vaut mieux une association indépendante du club. Bac akkenni, elle va permettre de réunir les moyens nécessaires dans un cadre légal, et cetera. Umbeɛd dinna, ticki tuḥwaǧ, ad ɛiwnen. C'est comme ça. En dehors de la JSK, c'est-à-dire. Et en dehors de la JSK, bien sûr. Ah, ouais, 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 ad tili, bien sûr, en coordination yid-s. Ad txeddem en coordination yid-s. Voilà. Wallah, c'est le cadre juridique, balak i yettwaɣren, bac comment justifier idrimen-nni ma d-kecmen, amek, ur ẓriɣ ara. Les dons, Les dons, c'est légal, un don, c'est légal. Tebɣiḍ ad as-tefkeḍ, ad tṣeddqeḍ i yiwen, ad t-tɛiwneḍ, ulac wa k-yinin acimi. Wallah, ma ẓriɣ. Tura ẓriɣ ara comment le système, ilaq ad d-afen une solution. Zemren ad d-afen une solution, ɛla kulli ḥal. Un donateur ad iruḥ, ad yawi idrimen, ad t-yefk dans un cadre légal i l'association. Pour la société, balak ça peut poser un problème. Ad iruḥ yiwen ad as-yefk idrimen kan akka i la société. C'est une société commerciale, c'est à but lucratif. La SSPA, c'est à but lucratif. Mais une association, déjà, il y a le club amateur, winna diɣen, c'est une association. Zemren déjà i widak-nni, mais il faut, widak-nni, ils sont liés à la JSK. Ils sont liés au club. CSA. Le CSA. C'est qui le capital, la JSK, donc ça peut poser peut-être un problème. Mais une association non indépendante, ara ixeddmen la JSK, d lɛali. Dinna tezmer, peut recueillir des dons, normal, normal. Donc, il va falloir la créer, tinna. Il va falloir la créer, après, hein? Ilaq ad fekkren i temsalt-agi, ilaq ad d-afen, aynat, d-afen ttawil. De toute façon, quelle que soit l'association, elle doit être agréée par l'État. Pour être agréée, il faut qu'elle soit avec des statuts clairs, même en question recueil de dons, et cetera. Et dès le départ, il faut que ce soit bien clair. Voilà. Enfin, inchallah, ad d-afen une solution, mais inchallah. Les trucs qui, l'entraîneur, l'équipe ad se prépare bla les entraîneurs, c'est un problème. Ouais, parce que premier stage, deuxième stage, troisième stage, c'est très important parce qu'il y a le contact entre les nouveaux joueurs, le nouveau entraîneur, l'entraîneur, enfin, il y a Et c'est pas uniquement la JSK, hein, twalaḍ Sṭif Kuki, atan deg winna di Tunes, JSK, amek i s-qqaren, l'MCO, rnu-yas l'USMA, l'USMA atan terréglé le problème, tiyiḍ mazal. Voilà. Sṭif safi iruḥ ɣer Tunes. Ah oui, Kuki atan i Tunes, atan i Tunes. Yettaxer i CSC, yeqqel-d ar Sṭif. Voilà. C'est un problème, hein. Bon, il faut qu'il trouve une solution rapidement, parce que, mais là, dans la préparation sans les entraîneurs, c'est comme un travail à moitié. Vraiment, bon, llan wigad ara ixedmen, bien sûr. Mais, c'est l'entraîneur qui a toute la saison, vraiment. Eh ben, bien sûr, ça, tura akkagi, ça va être difficile. Zemren ad xedmen les entraînements par visioconférence, non? Akka i d-nenna dans une vidéo. À distance, ça marche pas, vraiment, ça marche pas, il faut qu'il soit là. Il peut leur envoyer des consignes, acu ara xedmen, ad ten-id-yetbeɛ, par exemple, win ad Karouf-nni, kullec, mais ulac mi ara yili à tout près, vraiment. Oui. Sur le plan pratique, c'est très important, la présence de l'entraîneur. Ah, exactement, exactement. Parce que c'est lui qui va choisir les joueurs. Netta ay iwalan tura joueur ma ilaq neɣ ur ilaq ara, ma ilaq ad gardin un joueur neɣ ur t-gardin ara. Donc, absolument. Il a le, vraiment. Oui. Après, le temps, si ma ara d-yaweḍ, ça, bon, llan wigad la ixeddmen, heureusement. C'est bon. Ad nwali. Sinon, au niveau de la fédération, il y a rien de nouveau, hein. Wallah, il n'y a rien de nouveau. Au contraire, ils ont rappelé le cas général, hein, les licences pour la nouvelle saison, gar-asent la licence CAF A pour les clubs de Ligue 1. Voilà, donc Zelfani, il est touché par cette question. Donc le problème, l'entraîneur de la JSK, est-ce que c'est réglé neɣ ala? Mazal, ur d-iban ara. Ur d-iban ara pour le moment, mazal ur d-iban ara. Ma yella ad d-ikcem daɣen le problème, daɣen ad d-ixleq problème nniḍen, c'est comme, hein? Eh oui, oui, bien sûr, ad tezzi tyita, c'est pas normal. Il faut le régler. Autant, ma yella c'est pas réglé, autant passer à recruter un nouveau entraîneur, parce que la JSK n'a pas de temps à perdre avec, hein? Eh oui, ma yella ad tcudd akkagi tura, jusqu'à quand? Ouais, parce qu'on a la chance pour récupérer tous ces documents. Normalement, ad yazzel la fédération-nsen, Il va taper sur la table, ad intervenir la CAF, la CAF ad tebbuji, c'est comme ça, hein. Ah, bah, inchallah, c'est un très bon entraîneur, ad irégli problème-ines, ad ixdem le plus normalement du monde. Mais ma yella teqqim JSK sans entraîneur, vraiment, à cause, on va pas rester, teqqim la JSK en otage, hein. Absolument. Tanemmirt a Mesɛud. Ṣaḥa, ǧǧiɣ-ak lehna, dda. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Merci, balak llan wid ara d-ikemmlen, walaɣ des signaux dihin bac ad d-siwlen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Voilà, Mesɛud, donc, akka d-yenna Mesɛud, il faut liker. Ilaq ad txedmem les likes bac akkenni, pour protéger l'émission. Il faut un maximum de likes. Wid d-ikecmen, ilaq ad txedmem les likes. Voilà, parce que Saɛid, apparemment, d win i yettili signal. Llan tlata i d-ixedmen un like négatif, hein. Voilà, ils n'aiment pas. Bon, c'est leur droit, ɛla kulli ḥal. Mais nekkni, on aurait voulu wid ara d-likin positivement. Donc, ça peut aider l'émission, ça peut aider à informer mieux. U daɣen ur iḍerru ara le problème akini, les déconnexions, balak yekka-d deg wayakini, hein. Imi ara tsignalin akkenni, balak d winna i d-ittawin, ça peut poser un problème. Donc, essayez de liker, ma tebɣam ad tprotégim l'émission akini, ad tesɛiwnem. Asawaḍ ɣur-wen, ttwaliɣ dihina wi bɣan ad d-siwlen, ttwaliɣ des signaux, llan wid iseyyan ad d-siwlen, mais ur d-ɛawden ara, ur ẓriɣ ara balak ur d-yettɛedday ara le, yebloki le Viber neɣ ur ẓriɣ. Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, msa lxir akk fell-awen, msa lxir akk imsefliden i d-isellen. Eh ben, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ, ça va? Wellah labas, akka yehna Rebbi, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah. Tenɣa-yaɣ la connexion akini, a Naṣer, ma yella txemmeḍ kra. Wellah ara acu ara k-iniɣ a Dda Muḥ, wellah ara ssefqaɛeɣ, yeɛni, franchement, les derniers temps, ssefqaɛeɣ ciṭuḥ la connexion-agi-inek. Wellah, tura ur nefhim ara. Tura mi ara twaliḍ diɣen acu d-yenna gma-tneɣ i d-iɛeddan, yesɛa lḥeqq, il faut que lɣaci d-isellen, il faut ad likin diɣen. Mačči kan ad keččmen, ad ttwalin, parce que, am akken i d-yenna le signal-nni, yesɛa lḥeqq diɣen, yeɛni, ayen i d-yenna akk d ṣṣeḥ. Yeɛni, lɣaci, ad d-iniɣ akk imeddukal, akk tiyessetmatin-nneɣ i d-ikeččmen ɣer la chaîne-agi, en même temps, ad ssiyin ad partajin diɣen.